Bismillahirrahmanirrahim. Iti nagan ti Allah, ti Managparabur, ti Manangaasi. Wal-layli idha yaghsha. Babaen iti rabii nga mangilemmeng. Wan-nahari idha tajalla. Ken iti aldaw nga agparang. Wa ma khalaqadh-dhakara wal-untha. Ken isuna nga pimmarsua iti lalaki ken babai. Inna sa'yakum lashatta. Pudno nga agsasabali iti panggep nga ikagkagumaanyo. Fa amma man a'ta wattaqa. Para kenkuana a mangted iti pangngaasi ken adda butengna ken ni Allah. Wa saddaqa bil husna. Ken sipupudno a mangpaneknek iti kasayaatan. Fasanuyassiruhu lil yusra. Pagbalinenmi a nalag-an iti dalanna paapan ragsak. Wa amma man bakhila wastaghna. Ngem isuna nga naagum nga kuripot ken kapanunotanna nga awan kasapulanna nga tulong manipud sabsabali. Wa kadhdhaba bil husna. Ken mangiul-ulbod iti kasayaatan. Fasanuyassiruhu lil usra. Pagbalinenmi a nalag-an iti dalanna paapan rigat. Wa ma yughni anhu maluhu idha taradda. Ken ania ti maitulong iti baknangna no matinnagto isuna? Inna alayna lal huda. Pudno nga sikami laeng iti makawanwan. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Ken pudno, sikami iti naggapuan ti panagnudo ken panagrugi. Fa anzartukum naran talazza. Gapuna, ipakdaarko kadakayo iti apuy nga sirurungsot ti darangna. La yaslaha illal ashqa. Awan iti makaasideg malaksid iti daksanggasat. Alladhi kadhdhaba wa tawalla. Isuna nga nangiulbod ken timmallikud. Wa sayujannabuhal atqa. Ngem isuna nga nasayaat ket maiyadayo ditoy. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Isuna nga mangbusbos iti baknangna tapno manayonan iti pannakadalusna. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ken awan idiay panunotna iti gunggona nga sumubli kenkuana. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Malaksid iti tarigagay nga manipud ken ni Apona iti Kangatoan. Wa lasawfa yarda. Ken mapnekto isuna.